To isi abirta ako nanglitum aphan pachini thupo. 26 ajo tovelo, 26 ke, lasi Sarbi Kro arong sitame phang adong alam keklang pu alam ako lam arihing pen neliphan pachini thulo. Lasi neli lam arihing pen ako tove kethek anongvek lapen ahem kedamvek abangphu ahem ako neli lam arihing pen neli arju thusi ahok ma kali ma kalang ma pu alam neli arjulo, lasi ahoklo pu alam lo. Lasi alangli ahin pen nangpun thulo je nangli channel pen kadokave atum aphan tame ajo lapen anerlo lapen kedo kethak kachiri ponji aphan nangli than thutha pusi neliphan nangpulo. Lasi labangso alam jongsi thanji pute nanglitum kethek anongvek lapen nangtum hem kevangvek kephovek abangphu atum aphan ethe the ni ke nang-arjusi akeme pusi neli pudun thulo. Lasi lapulote nangli vangnon pusi nangpulo, lasi non neli dampo. Lasi tove kephovek abangphu ahem neli hobri dampo. La neli channel along angton alam pathan nang, ilitum arjudun prong nang. Kosonsi kevang ma, lapen kekat ahut koson ma, lapen koson amonit ma, angton alam ilitum longpo. Lasi nelitum non dampo, neli arju dampo, angton alam ilitum arju damsi nang. Lalo. Lasi nanglitum chonghong prong. Tove ladak ajo tangthek thekthe atum inut edon ahem kedam pu arong lo. Lasi Phangkodong pusi pudam thurlo. Lasi non nelitum dambomlo. Lasi ahem kephovek ahem kedamvek ahem nelitum non dampo. Lasi ho lahenlo ho. Jo lahenlo non dampo, halaso anglongsi neli arjumpo, hala anglongsi kedo ho. Non dampo lasi mo ilitum ahem dam pen arju pame nang, tove kedamvek amonit ahem along ilitum arju damlonang. Non dokan dam-i. Dokan dam-i tu. De tove ladak nanglitum arong Phangkodong pu alam kisi klanglo, lasi ahoklo ma laso alam? Ahoklo. Nangli dun pen langdam ma? Ne dunde, dun ke. Oh. Dun longle, bhai. Dun longle. De mama sin de kelangdam ke kekat ta kekat pu, plung ta plunglo pu. Plung ke plunglo. Ha, pu along kedamji, bo. Oh. Te labangso ahem ke konat lo ante? La kedam. La tongpli. Ho lahi ho. Oh. Te la di harun te hem. Hem lo. Te nelitum dam lang. Ho laso ahem along pusi pu ho, lasi non nelitum dampo. Arleng ehong aluna la. Lasi ilitum. Arleng ehong dang kali ne ba. Lasi ajat alam te ilitum long dampo, arju dam pambepo. Anke nanglitum ta angton alam nanglong-onpo de. Nanglangdun. Lapen arjudun prong nang. Non nelitum la arleng arlupo ho. Kelak ta kelak onglo. Ekdom kevang kehelo. Kelak ta kelak onglo. Arleng amatsi dingpik ho, la inglong phuchong ho. Hoi, kamar lak ong. Tove ladak nanglitum dak Sarbi Kro arong Kro hem phang adong vang pu. Si la pulang thak an lapen pulang badan na chethang klunglo. Ke laso alam nangli chinidun ma? Nangli men chethan tha aphrang. Neli men Joseph Kro, ahoklo, nanglitum nangkarjudun tam, karju alam ma ke lalo. Patuve apor along dak neli punu te hemlo. Phang adong vang pulo risomar atum dak keton atum do, bang throksi nerkep an do, amatsi latum bang thekloklo. Plung ke penang an plungdunlo, setame lapu hem aling nathu bang kajui pulo, amatsi neli bang ke dunde he, kedun abang ke, amatsi methang hem ta chelang nangkoklo, methang piso iso ta do apotsi, pedap adap the-anglo, damlo, amonit kethek alongle tema sumi atuve abang ke, setame pedap damlo, la hidi jo kekat la bari jo bap dinglen tema, laso bap kesur pon kekat pon akeng op la hidi jo ke, kechingkoi pon bang kethekdun longle. Asin ke dolo. Asin man dokok. Jo lapu le he lasi nanglitum dak neli punu them ako damra ako arju damthu peme tha. Oi, oi. Dak ahok alam he. Ante la tove ladak nanglitum arong tame nangli pen chenglok setame duty dolo ba ame kejang hai he lahai kaphere dolo ke di. Kadokave ta lo rong isi mata me jang hai bang avelo. Lapu le jo neli mata jangje. Penang an athe paiso along ke keklo ta penang an dolo alangli. Penang an akekar bang ke paprap lo bon nelitum rong si thurpak lo mati. Lasi akeng boda mokha bang kadokave ingthum pamelo. Kalanglo, ningve an abang ke bang nangkethan tap kalilo pu bang nelitum ta kroi pamelo he. Ba longni ne do kekrep pon la, la kekrep ahor ahir tangsak an ba. Oh, lapuson do. Oh, to, to. Te non ta la, laso kekrep adim ahor abot dolang ma ho? Do nangji lang bo. Oh, oh. Penang kelang dam atum do mati di. Oh, to, to. Do nangji lang bon nanglitum ta lang dam tha. La inut det banghini det lo, kadokave ta theklong prong lo. Nanglitum penang an dolo. Lahenlo jo hem jo. Kebat lo, arleng kebat lo, ahem kele lo. Ilitum arjudam nang. Kebat lo jo. Laso hem pu ho. Patuve. Di. Patuve ke 26 lo bo. 26 aningve lo. Lasi penang an chethang lo je nelitum dak Dolamara arlo ke kachethang thek ke komlo pen akaprek chethang lo. Je Sarbikro arong ke je Phangodong, Phangodong udam ham tangho. Keplung ta keplungdun tangho pu alam si chethang lo. Lasi neli pedap nanglitum aphan lam arihing pen arjulo mati. Lasi nang-arjulo, lasi neli vangpo, nanglitum hui pen le kephovek atum lapen ketheklongvek atum lapen nanglitum along ke labangso aPhangkodong pu pangthekthekthe amonit. Labangso amonit ketheklongvek ke nanglitum henlo. Lasi neli labangso channel along pen nanglitum labangso kepho alam lapen ketheklong alam angton pen nanglitum thantha. Nangli men chethantha lapen nangli rong chethannon lapen kevang apor anta than-et noi. Nanglitum ahem. To lahenlo neli nangtum abang kethanji alam abang ke, tuve neli hem kevang alam pu alam abang ke neli chethanpo lapen anparta neli, nelitum ke Sarbikro arong, lapen anparta neli men Babu Kro, lapen neli hem si tuve angbong abang ke, neli hem si nang-iteklo. Lapen anparta empat tunive apor abang 25 aningve abang ke, Terang hem si iteklo, nelitum rong si vetlo. Oh. Tuve abang ke neli hem lo. Paningve hini lo? Paningve hini lo. Oh. Laso alam lo lasi. Anke tuve apor abang ke, rong sita mekjang abang ta avelang, bak an ke choder atum ke choda chochila. Oh. 8:30 along ba 9 baje along lamsi. Anke neli hem asor lapen neli somar atum. Kadokave ta theklong prong lo adim nanglitum lang te lang tame. To mo lang. Lahelo la dokdak. Oh. Do jo. Oh. Oh, la. Oh. Oh, lapu henlo jo. Oh, to, to. La dokdak, lahenlo ho. Adokdak la nangpulo ho. Anke laso adokdak kangpu amat agom longlok lo. Oh, oh, oh. Kopisi korok pu ma lo ho, ko jale he. Ke la osomar atum abang langdunlo. Ba neli hem asor langdunlo. Anke hem abang ke bhara abang ke, me patur anglo. Hem arlo abang ke current abang panet ik-etlo. Anke laso korok parjulong long ke laso amonit abang ke ladak si arjap iklun lo. Oh, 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 to, to. Oh, dak abang arjap iklun lo ho. Oh. Dak abang ako chepatu thujoi ho. Oh, la chek aphang along he. Laso chek so along ho. Oh. Chepatu thujoi. Ke lapen aphi abang ke ako vangthulo dak an lo. Oh. Dak an vangthulo ho. Anke hu la, hem ke la, inghap ke ingkir chek lo mat. Ke hapu ke current avidang de lo mat. Hem arlo ke. Anke lapu bhara atur anglo, ke hala dak pen nanglanglo, anke laso amonit abang ke amahang chiphunghet. Oh. Lapen anparta, bek chiveklo. Anke laso alam abang ke ekdom hu chudu lo anke la neli sopo lahenlo ho, neli sopo klenglo. Ke neli sopo abang hala duty atum aphan phone korilo. Chokori neli hem ke lason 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 lo pu alam le. Amai ke, laso so phone kori abang ahut abang halatum duty ton atum abang vang. Ke kevang pen, anta kailang ako duty ton atum abang ako phone nangkori thulo. Ke laso, aphone abang kering asethere. Oh. Amala sethere ma laso ahut abang sesere philo. Oh, oh, ke halatum nanglelo. Anke laso amonit abang kat thujuilo. Oh, ante laso aketheklong abang ke inghap angkrak pen ma, khiriki pen ma, koson pensi ketheklong lok lo? La duari la, inghap angkrak pensi ketheklong. Oh, oh, anke lapu bhara abang ke? Bhara abang ke the angvang lo, anke lapu abang nangtheklonglo. Non abang ke anuttin setame amek jang hai vangvelo, lapen idonve ke duhai ta duhai vangvelo. Kali mati. Lang. Chethang plup lo. Tangte nanglihin pen la neli channel along. Non ilitum arlok chot lapu kali, Karbi Anglong adang an. Atok anu kedo, edonve ta do, donnive ta do. Ma rong chinglumpik ta do, chinglumledet ta do. Lake chethang pluplo pusi kaphere kanutin adolo lake ahok alam lo. Neli mata tuvi pen ta neli mek jangje pen lang duty lo. Lapen nanglitum ta ahok lo ma nanglitum ta duty do ma. Lasi nanglitum ta mek jang longle pinlo. Di. Jang longle lo. Lasi ante labangso alam nangli rat aphan nangli la duty keton atum aphan kosonsi do nangji lapen ahemtun atum along atum abang kosonsi do nangji lapen labangso kapangthekthe amonit atum iphansi ketek binong lo. Chainong phak le keponji kali. Monit aphansi nangketek apotsi ilitum lake kachepejok dunji aphan ke koson pensi itum kachepejokji mate itum kachedan un thekpo ma. Mate labangso abangphu kelong pame thekpo ma laso abang nangli detail pen nangli than tha to. Neli kethanji ba kipudunji alam ke lahelo. Ilitum ahok lo. Pangthek thekthedet atum abangke ilitum aphansi mane ekepivirji aphansi bang vanglo mati. Ijoi le kevang kali. Kali, kali, kali. Lasi ilitum neli non kadokave arat aphan ta pachini kangtung ke lahelo je. Ilitum lason do pusi chethanglo lapen pherelo, ilitum tonlo. Lasi pinso kangtang tang atum ba riso kangtang tang ta tonpo. Tonpo nane tovarpi ason tonpo, nane lason phone berong, nane lason game pathurong, nane lapuson huri sarlang rong. Lason abangke neli ahin pen ke matha ateng te chokche chokji ma po. Pi apot ma ilitum jongsi lapu klemlo le pute abangke asoi longbom. Kala, kala. Asoi longbompo. Halatum kevang kedamji atovar ta halatum chelong kroi. Kalang la. Lasi ilitum abang laso abang klemkledet ra. Itum torchlight tame klangkledet nangpo. Mobile tame berbedet nangpo. Kedam kevang mamte ilitum nohok le dam tame inutvet abangke phereduk ahok lang. Pirthe ke monit asikar binong lo. Pirthe ilitum pherevek nangji. Lasi ilitum inut banghini lason eri cheponra ba eri chenepra dam klipklip asonte ilitum akimi. Lapen aparta ako kadokave arat aphan ta pachinilo je ilitum Karbi atum ke puriar kedo-o apuriar Komhek. Kali. Komhek, mame atum ke Hemprek Mirak atum ta do. Kala. Mame atum ke banghini atum ta do, inutvet atum ta do. Kala. Lasi neli nong pu dai abangke lapulo. Doni donthom pen elong adim chepangrum ra. Itum bahera an abangke itum me sitame petur-et ra arlo ilitum kedo adim abangke lason pangting sang a-system le itum chibi ra. Vang ma vangve ma ilitum cholangding ra, la ilitum hem si nang-etek vekpo mati. Laso nang-etek Kalang ma lo, kalang lo. Nang-etek te ma, la cholangding pen le ilitum inghongding nangji. Athe halatum ta kiri ser hejang si non ma kachepholo. Kachepholo. Ni angbong kachepholo mati. Laso si mane ilitum ahem jongsi pine arpong itame nangthangno lote ilitum agom arjulongji. Inghai tame nangchek te arjulongji. Laso la nang-oklule tik abangke, ba lason agom ave tik abangke ilitum ingsamri nangpo. Do lason mane halatum abangke nangpamanghudeji aphan abangke, konane achainong sitame nangluplot doji. Nane avo itame Kalang, kalang, nangluplot doji. Ahok lo. Ba nane abi tame nangpahang aret ba nangluplot ta doji. Lason holo sitame ilitum menmen mat thurkrap ra ilitum bahera abangke barbedet sekin. Barji sitame ilitum adung arai, ba ilitum arisim sitame chepon pen le ilitum bardun nangji. Menmen nangpamanghuji abidi lo. Menmen lapen pamanghuji aphansi bang kam. Nangkenepdun longji aphan abidi lo. Lasi lason abangke ilitum bhulot itum klem nangnelo. Lasi non kedamtang abangke tuvi anson abangke neli matha ateng te chokche chokji ma pu ekdom huri o huri ai abangke ilitum abangke chokche chokji ma pusi. Ahin pen abangke kepachinidun ke lalo. Kalang. Lasi ilitum ahokpet abangke ilitum kacharlen seroilo apot. Ilitum ta arlen pame nangpo. Kachepatar alam kalilo lahai ke. Kalang lo. Kachepanang alam kalilo. Mane ahokpet lo abangke. Bang ahem arit kadokave apiso aso chi-o-et pensi abangke lason longji me pusi kevanglo mati. Si ilitum sitame lason abangke ahokpet pen mathadun peme nangpo. Kalang. Kedo kedam sitame ilitum chere peme nangpo. Lahelo neli pachinidun alam ke laksi neli men ta, neli men ke Marson, neli kur abangke Teron, neli hem abangke hala school hem along lo. Neli tuve abangke ladak nangdunde ho. Dunde tame arjulonglo, lapen kelangdun a-system henodak amatsi non neli kadokave aphan tame pachini nangkok le. Lapuson abang ke chokche chok. Lasi neli lamthe tame anvelo. La game ke-ap along abang asoi nangloklok ta thek. Gaonbura ke-ap pen asoi nangloklok ta thek. Ahok alam lo. Gaonbura ap rong, game ap rong bonta hem kedamoi pu sotkok ateng lo. Ako la aparta kali nangte. Ilitum gaonbura aplo ba game aplo le pu ate. Chitim kecheng ni kechihungji apor ave ba chihunghe. Chihunghe. Te halatum kevang ke chitim ason ke chitim ke vengveng pun ke dola. Te halatum ke lason nang ta avelo, vangpo meme te inghu dipche. Dovai dopo alam abang ke kadokave te itum chinilo no. Chini. Lasi phere meme alam, lasi lahai game ke-ap pini ta ho abang ke ilitum klem kedet ra, ton peme nangpo, do peme nangpo. Do peme nangpo. Lahai lo ya, lapen pini non kevangji along sitame ilitum along arong aje do. History along sitame ilitum chere peme nangpo. Chere peme nangpo. Kali chere thekthe le pu ate ilitum arlok akesik sak bui. Non ateng le pu ate inglum olo. La neli channel along pen kadokave Karbi arat kelang atum an aphan lapen kadokave pei lapen po phun atum aphan ithe nangli kepachinidunji aphan ning do ma? Neli hem pen pachinidunji pu alamthe abang ke kenangsot lo, lapen nangli kenangli kevangpo teman aphan choro lo. Lasi neli ahin pen pachinidunji alamthe abang ke halo mo pen lapu korte ningje lo. Lasi la duty ton abang dhoke la itum abang kenangsot lo, lapen apar tame duty ton abang atum la halo, mane phone abang berlongle, phangdong veklo pusi, lake phangdong binong lo, phangdong ali asonte monit hai tek tilo. Dokai kali, kachonghu kali, chanong, kachonghu asonte chanong si ponji. Ada vo phak ponji, ba he motorcycle ponji, ba gari si ponji. Chanong ke monit aphansi dokai rong lo pusi ilitum ta monit ai, nana angso hijan lo pusi lake ilitum ta, mane arong tin ba Karbi Anglong atum ta labang Karbi Anglong arat do-an atum ta laso abang ke nangtum chere pon nangpo, halo neli abang ke. Dan neli men lake Samson Kro. Neli dak Sarbe Kro arong lo. Te nangli ahin pen ithe theni asong bong kopine halatum kaningje pon kai do te kethan unji aphan do ma? To, neli amehet tame Teron sangho alangli lamthe isi hini alangli kaningje alam puthot neli kaningje dunji aphan puthot ini alo chesik do. Alanglitum pangthek thekthe atum kevang ke. Bang iphansi kepangthek lo. Bang ke iphansi nangpangthekpo, alangtum ke dawai kadokave medicine kadokave pen alangtum hatiyar chokpet. Bonta me ili ke thang hatiyar ta ave, pulotangte ili ke emethangsi epran mate emethangsi keton kali bangsi iphan eton rongpo. Bangsi iphan epithi rongpo. Ili asoi keriji kali bangsi asoi nangri rong. Asoi nangri rongpo. Pulotangte ili ke game khela rong. Pulotangte hem ke komatsi dobang dopo. Pulotangte hem ke jaho. Damra netum apuriar ba netum apiso aso aphan pathinot. Oh. Lapu nangnak lo. Lapu nangnak lo. Methang hem cho-et pensi ha. Kali lesi game khela tangho. Ba kanane kejui tangho. Lapulo tangte kosonlo. To mo pen pulo je festival kedun ta chiri nangji pulo. Lapen kebe kedo thak ta chiri nangji pulo. Festival ke non ilitum ke methang ajutang jubalo. Isi pudam lote kekhang dun ta nangnak. Dei, sitame kaphere angdeng nanglerok apotsi, kekhang dun dei ta heno. Jo labangso alam mane abang nangdin tahai mene. Lasi laso alam nangli than tha lapen. Isi pudam abang ke, chiri no. Chiri no. Dunri pu aphan le. Dunri pu aphan le. Chiri no. Latum mo pen Teron sangho lapen lapu Kro sangho keningje alam. Ahok lo. Athema jontu junuar aphan le bang ke itek kali. Kali. Monit atum si ke itek. Apotsi laso bang ke chiri tu bang hingri tu da. Lapen ithilo. Non business klembom atum. Ta, ta, ta. Business klembom atum la, chek nai en atum punon. Ba piri nang-ajor atum punon, phuli phokok nang-ajor atum punon. Sitame neli pudam abang ke rat hoi dolomra arlok kethe ding aphan neli choningri abang lahenlo. Athema labangso abang ke din angbong la alanglitum abang kham khe asonte mesen po ya. Kat, mane pangthek dun thek khada lo. Oh, pangthek khada lo. Latum lo puta ilitum ko-en e. Ko-en e. Kalima da. Kalang. Ko-en e sitame la alanglitum abang ke din angbong pa close thek asonte neli ahin pen abang ke alanglitum abang choro lo. Kali kalang sitame laso abang approve en nang. Patu bi son son pulote koson ya lo continue lo bonte Sar Bikro Rong. Continue lo. Terang hem patu ningve lo. Tuve neli hem lo. Lapuson lo koson. Lasi neli pudam nang la. Lasi kethe ding aphan choningri lo. Tolamarar lo. Akethe ding atum aphan la labangso abang alanglitum abang klem asonte ke ding angbong alanglitum la karbar business keklem atum aphan paklo asonte mesen. Chiri not. Karbi Anglong arat atum. Lasi neli choningri. Athema lapen ajoksi pirthe ke krung ichen velo. Krung ichen velo. Chiri non nangtum aphan, lasi labangso non la Jiten Phangcho channel along nangtum lang-iktha, athema alangli ini Dhemali aphan kali, ahok ahok alam si alangli ke kam klem, lapen ahok alam si alangli paklang, lasi la nangtum aphan choningri lo, lang-iktha. Ante laso kekat ke lapu pongrep mo to. Kopu laso si kat? Pongrep mane la jakan ako arkan thu-ijet. Oh, oh, oh. Arkan thu-ijet ma ako pu dam thuju. Oh, ha tovar suding. Tovar suding dam thuju lo. Anke hala doni ahem do, doni ahem adak si dam thuju lo. Oh. Hala dak akeng bot kadokave anta do, hala arleng dang de la mati surpin, surpin do. Ako hala pen hem arlok pen ako hidi do mati. Hidi do la, hidi ajo ta hala ta aduk do-olo bo. Aphang dong abang ta. Ba phang dong ni, ba chonghu ni, ni chinidetlo. Seta ekdom asok sipon plem lo hala ta. Oh, ante non la akeng bo do lapen kedam ahor dak tebok het do pute nangthan thekji ma? Than thek. Dam-ik nang te. Kosong den pensi kedam non te. La tovar si dam-iklo ho. Oh. La tovar dam-iklo ho. Oh. Non thang adong ekat atovar kelang dampo. Oh, la si dam-iklo. Lasi nangtum nanglang non. Lasi nanglitum bisa sedetji je pangthek the monit kanghu si abang seta ba phangkodong pu seta non kekat lapusi kat jo la hem adak si katjuilo. Oh. Lapu hap huber si katlo jo. La sak pon vang. Oh, la la lo. La ke jo, lo jo la le suri klin ke. Oh, oh, lahan lo. Anke pusi katlo. Lapu arlok si kedam-iklo. Ke hadak hidi tebok het ma? Hidi do, hidi hu la nang jo helo veng la. Hala hi- Sitame arlok lo hala ke. Arlok lo. Arlok, arlok. Te damde la chokji di? Ah, chokji. Lahan lo ke di? Lahan lo. Kekat atovar lo ke di? Kekat atovar lo. Hala sok jo abang ke lake sipon plem le he. Oh. Oh, ton te. Pangthek the atum ladak nanglitum ahem nangarjap si kevang pulo. Lasi pini jon tu jon avar le nangkanghuji lapu abang kali, lake real chini pabikalo nanglitum. Athe laso apotsi je alangli pulo je nangli channel along ta kadokave atum aphan than ithe thini than pontha, kechere ponji aphan, kachesik pon thekji aphan, keduk kethak kemesenji aphan, ahok alam kachiniji aphan nanghumri thusi alangtum aphan neli arjulo. Lasi alangtum angton alam nangthanlo, ilitum arjulonglo. Lasi non pen ilitum chere nangpo, ove kimi atum tame, saru sarhang atum sitame, kam keklem bom atum aphan sitame, lo kecharli bom atum tame, school kedam kevang atum tame, lapen kam keklem atum tame, ajo me kejang kesang hong kebar sitame, pima la-an sitame ilitum aphan ke, i monit aphan si ke-itik penak apotsi, ilitum kachere nangji aphan si, neli labangso channel pen nanglitum aphan pachini tanglo.